Gálátíà orí kẹta ẹsẹ̀ ìkẹtàlá. Jésù ti rà á padà kó lọ ègún òfin. Ègún kàn ìpele ègún. Ègún ni ohun bíi àsọtẹ́lẹ̀ ohun burúkú kà ṣẹlẹ̀. Òun ni àbájáde rírú òfin. Ègún òun ni kó jẹ́ pé ẹ dayé ọmọ ènìyàn láàmú láti bẹ̀rẹ̀ òpilẹ̀ṣẹ̀ ayé kí Ádámù àti Éfà kan ti tọ́ bọ ẹ̀ṣẹ̀. Ọlọ́run fún ara rẹ̀ ní mọ̀ọ́mọ̀ kéde ègún sórí ọmọ ènìyàn torí kẹ́yìn, torí òwà àrègbọràn àtúnṣe síran kó tako òlànà àǹfààní kan lọ́run mú kó ọmọ ènìyàn. Ọjà kún mẹ́gùn ni ó di lórí Ádámù, ó di lórí Éfà, ó di lórí ejò láéláé ni kó tán ọmọ ènìyàn jẹ. Ṣùgbọ́n òkéde kẹ́ nínú Galatia orí kẹta ẹsẹ̀ kẹtàlá ni pé Jésù ti rà á padà o kó nínú ègún òfin. Lọ́nà wo kẹ́hìn pè lófin gan fúnra rẹ̀. Òfin là kọ sílẹ̀ wí òun bá o òun ni àgbékalẹ̀. Oníbàdàn ti ṣe lòdì sí òun bá la jẹ́ òjòyà rẹ̀. Ìdílé yìí ni kò jẹ́ pé kété òjọba nílé òfin tẹ̀rẹ̀, kété orílẹ̀-èdè nílé òfin tẹ̀rẹ̀, kété àwùjọ níbi iṣẹ́ ni nínú àgbékalẹ̀ ni nílé òfin tẹ̀rẹ̀. Èyí ni pé ọdún bá ṣe bẹ́ẹ̀ yìí o òun bá lòfin wí òun bá lè òjìyà rẹ̀. Ọdún bá tasẹ̀ àgẹ̀rẹ̀ òun ká mú gbára òun gan lè yí. Ègún òfin, ègún ayé lògbà kí Ádámù àti Éfà ó ṣílẹ̀kùn kó ẹ̀ṣẹ̀ nínú ayé wọn. Ó gba ọ̀tá ni, ó gba láàyè láti mú ọ jẹ èso. Ó jẹ́ pé Ọlọ́run kọ́ wípé a gbọ́dọ̀ mọ́kàn débi pé ẹ jẹ. Ọlọ́run gégún kọ́ mọ́ ènìyàn torí pé ó yapa irú ègún wo. Ègún òyà wò yà ṣá lè yà ṣe ti ọmọ ènìyàn torí pé kọ́nìyàn bá yan alárìgbọràn ọmọ dandan ni kò yà kejòrí rẹ̀. Kàn ìpele ègún làálàá àrísímí àrèbàyè kí ọmọ ènìyàn kàn rí inú ayé ràn lónìí. Kàn ìpele òun náà ni òpọ́njú àrìtó ẹrù wíwo ayé òjòyà àti oríṣiríṣi kété báàdì bí àrìsàn bí òjákulẹ̀ bí òsìrú lábẹ́ Sátánì bí kọ́nìyàn kan ṣe làálàá ṣá kẹ́tùn náà kàn kẹ́ bọ́ a sínú ìkejì. Òyàlélá òdààmú ọ̀fọ̀ kété wọn ní pátákó olóòló kété burúkú pátápátá nínú ègún ni. Ègún lulé ègún lóko kọba Deuteronomy orí kejìdínlọ́gbọ̀n ẹsẹ̀ kẹẹ̀ẹ́dógún níbẹ̀ sísàlẹ̀ ó fẹ́ jẹ́ bí ẹsẹ̀ méjìdínláàádọ́rin òun lọ sẹkẹ̀ nínú bẹ́ẹ̀ ni. Ní Deuteronomy orí kejìdínlọ́gbọ̀n ni látẹsẹ̀ kẹẹ̀ẹ́dógún kọ̀ọ̀ká sísàlẹ̀ wà lóríṣiríṣi ètò kan lálẹ́ sọ́ọ́sẹ́ ègúnbá lẹ́kọ́ ní kọ́ bá ti ṣe àrìgbọràn sí Ọlọ́run Olódùmarè bí àjàkálẹ̀ àrùn lórí kété o pátápátá po kọlọ́run kà síbẹ̀ ni yìí kò ṣe kò kárí rẹ̀ òun ni ukú òun ló lórí ègún kọlọ́run gún ko ọmọ ènìyàn. Òun ló amúri pé ọ̀nà ikú lójoojúmọ́ ṣùgbọ́n Jésù rí yá bá o ó yá mú ọ̀nà àbáyọ ó mú ko ọmọ ènìyàn. Nínú Gálátíà orí kẹta ẹsẹ̀ kẹtàlá ni kó bá ti ronú pàdà ẹ̀ṣẹ̀ rẹ
kò gba ọmọ Ọlọ́run ní Jésù Kristi òun nìkan ṣoṣo ní àwòtán ọ̀rọ̀ ègún. Kó bá ti gbà sínú ayé rẹ gẹ́gẹ́ bí Olúwa àti Olùgbàlà, ajákun mú kété ègún ni á ré kò lórí ayé rẹ. Ẹ̀ẹ́dẹ̀ sí ẹbọ mórí o, ẹ̀ẹ́dẹ̀ sí ètùtù mórí o, ọjọ́ nìkan tán ọ jẹ wí lẹ́yìn gbà wáyà kọlà wáyà wẹ̀ létí odò wáyà tán àbẹ́là wáyà ṣèyí àrìmọye àbẹ́là. Èṣù á síbẹ̀ á mú òyà á dẹ̀ tó bọ̀ àtẹ̀gùn ni á kú mórí ọ̀nì nì. Ọ̀rọ̀ kan ṣoṣo náà ni pé kó gba Jésù torí kẹ́hìn nítorí pé Jésù Kristi fúnra rẹ̀ ó ti mú ṣe ègún fún wa, ó ti mú ṣe ìrúbọ kò wá torí kẹ́hìn bẹ́ẹ̀lì wípé ègbé ni fún ọ̀nì kan bá gbé kọ́ sórí igi. Ìgbà kan ti gbé Jésù kọ́ sórí igi nìbáni, ó ti mú kété ègúnra, ó ti mú kété rẹ̀, ó ti mú kó lọ́nà. Torí náà kò fọ́jú ọkàn ní kọ́nìyàn gbé Jésù rè kẹ̀yà sí ọ̀nà mórè. Torí pé bẹ́ẹ̀lì wípé ìfibúni fún ọ̀nì kọ́ni kan bá gbé kọ́ sórí igi torí pé Jésù Kristi orí igi kọ́ lọ́nà ó ti san kété gbèsè, ó ti sọ gbogbo pátápátá kò nílò láti bọ́ kò lọ ègún òfin. Wọ́n jẹ́ tàn án jẹ́ o wíwù tú sílẹ̀ kan mo bá lọ àṣẹ epo bá lọ àdà mo bá lọ àrà kà á mú tú ọ sílẹ̀. Jésù nìkan ṣoṣo ọmọ Ọlọ́run òní yóò rà á padà o. Kó bá ti mọ̀ sọ ọ́ dòmìnira kó wọ́n bá yọ àṣẹ wọ́n bá gbàwẹ̀ wọ́n bá yígiri lórí òkúta wọ́n bá yà á da òróró amú kó mú àwẹ̀ kó wí òróró ìyàsí mímọ́ ni wẹ̀yọ̀ bọ́ lébẹ̀ o. Òun lè rà á padà kó lọ ègún òfin. Máyè rẹ̀ kí Jésù pẹ̀lú a rí i pé kí lọ́ọ́lọ́ ní kété kó bá ti yọ ọdún ayé rẹ̀ bá kété ègún rẹ̀ pátákó lòló ajákun yìí.